Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Maikadwa arabii nga panagsakripisyo tayo. Dahito siyam nga rabii nga panagsabat tayo ti pannakayanak ni Kristo. Itultuloy tayo adalusan ti puso tayo, ti agtalek ken kuana. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Yatay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumat kakabsat, tay kakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Pagkawanen basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakang kadi, nakalmesan na ken puspuso mi. Kristo mangasika, pagkawanan basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakang kadi, nakalmesan na ken puspuso mi. Bidot na kurkurangan mi, katalawen nakang kadi, nakalmesan na ken puspuso mi. Nakalmesan na ken puspuso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan.
Kumararag tayo. O Diyos, pinaraswam ket sinubot mo ti tao. Kinayat mo ati anak mo mangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Denggam kad dagiti dawdawat mi ket ti anak mo anagpakumbaba anak iranod iti kinatao mi. Iranod na kam kumamet iti kina Diyos na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Iniyaban ni Jacob dagiti anak na ket kenunana. Likmuten dak ket ibagak ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan dak, da kayo nga anak ni Jacob. Denggen yon itatangyo nga Israel. Huda, dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekelem dagiti kabusor mo. Agrokbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda. Patayen na ti tukmaan na, sa agsubli ti paglemlemengan na. Kasla leon nga agunnat sa agidda, awan makaitored amang singa. Ikutan ni Huda ti setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yegto dagiti nasyon dagiti sagot a pagbayad da kenkwana. Ket agtamed da amang ipakita iti panagtulnog da. Ti sao ti Apo. Agari kuma ti kinalenteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay ngawan inggana. O Diyos, isurum ti ari a mangukum nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalenteg mo kenkwana, tapno itoroyan na asililenteg dagiti tattaom. Ket ikalintegan dagiti maidadanes. Adda kumarang ay ti daga. Dagiti nasyon nalinteg kuma. Ikalentegan kuma ti ari dagiti napanglaw. Dagiti marigrigat tulungan na. Dagiti mairurumen parmeken na. Agari kuma ti kinalenteg bayat ti panagbiag na. Ket agpaot kuma ti rangay agingga nga aglidem ti bulan. Agturay tu manipod iti may sabaybay agingga iti sabali. Manipod karayan Euphrates agingga iti ungto ti daga. Pulos sa dinto kuma malipatan tinagan na. Agpaot kuma akas iti init ti panagdindinamag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin na nasyon kenkwana. Dawaten kuma bendisyonan ti Diyos ida, akas ti panakabendisyon ti ari.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumaruno da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni David, agingga ti idinapagtalaw dagiti Israelita, akas balod, ket naipanda ijay Babylonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abiyas, Asa, Hosapat, Huram, Osiyas, Huwatam, Akas, Isikayas, Manases, Amon, Hoseyas, ken Hokonyas, agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babylonia, agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hekonyas, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Ilyod, Ilyasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus, ang maawagan iti Kristo. Ngarod, adda sangapulo ket opat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni David. Sangapulo ket opat met a kapututan manipod ken David. Agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babylonia. Adda met sangapulo ket opat a kapututan manipod pannakaipanda ijay Babylonia, agingga ti pannakayanak ti Kristo. Ti ebanghelyo ti Apo. Nimbaga rabi itay manen Apo. Name the tune, lada kay man nga choir, no kasano daytoy babaen iti panang tugtog ko, no mapugtuan nyo daytoy nga kanta, adda premyo yo. Kasanon? Ay, mabalin na toy. Ay, maday gore ka. Hanga maala, wala. Nya kanta day jay. Nya. Anybody? Choir? Tigamin topic tay tatta nga rabi ay may kadwa nga aldaw nasurutan tayo DJ sinodo da nga pulong nga tema na ti idi rabi di kalman di karabi ikin tay bigat ti tinapik tayo ti umuna iso ti kadwa ti panagdalyasat nya kuna tayo life is a journey kati topic our companion in that journey. Daya titinapik tayo, nya? Kitatta, titapik tayo tatta, panagdingag, listening. Listening. Panagdingag. Kati kuna na ti panagdingag, ti umuna nga addang, masapul nga adda, panagkikinnaawatan panagdingag. Ngam kasapulan ti kaadda ti silulukat anakem, puso. Nya? Kakunada, message is received according to the mood of the receiver, right? Kala ko maradyan bagak. In my mind, that is clear. Amok na niya di nga kanta. Ngam sa bali, narigat yung maawat. Iso nga, no, ti listening nga kunada, adda, naggapuan na, di speaker, adda message, adda mo't listener niya. Kasi ti listening nga ron, ti message ko na di jay, adda mangibaga, adda kayat na nga ibaga, adda mo't mangdengag nga mangawat. Kano daduma,
Uh, the message is received according to the mode of the receiver. Hala siya ko di pa nang tukar ko, clear, iji panunot ko no, anya da nga tukar, anya da nga kanta. Kada kayo hanyo maawatan, iso nga da kayo ang mamarites, no hanyo sigurado hanyo ipaspasa. Ori ka di jay kabsat tayod to nga jay na biktima, di jay inala na di jay pinuted na di jay ari na piman nga kabsat tayo. At timawag kanya, maestro mi ijay orientation seminary. First time nga tumawag. Tajak pa'y nanggag nga ro dito nga balita idi. Jak pa'y nanggag. Kakuna na, aprufo, apaya, sino dahi dyan, nagbasa ka numat ti Immaculate Conception Orientation Seminary. Ikos, di nagbasaan mi di first year ti umuna nga tukad ti dagitahan nga nag-minor seminary, mapanda di orientation. Sir, awan ti amok nga nagbasa nga taga Sibilya di jay ko na. Awan ti manglagip ko, uri di apelido, anjak nga jak ammo ko nak. Agora ka ta i-confirm ko to, wan ata to ko na ti radyo, ko na sinno mo dahit nga reporter ti radyo mat. Apan namutan imbaga nga nagbasa ka no dahil ay piman, ijay mo sa bali a seminaryo, yan dependiente mat. Iso dahil nakangagan, imbalita namutan iso nga, message is received according to the mode of the receiver. Kaya nakigtuta ko, at apadak mga nagseminarista ko, makanay, apikas dila, sinayang na, nalahan tayo mga majadsan no niya ti condition diya tao, ngam di message, ti ibagbaga na di jay, ibagada mo nga nagseminary, uwan ang sabali magayam, idinalawagan, haan magayam, iso nga dakay nga mamarites, sakbay yung nga iyebat, siguradun nyo, di nga rin ti pakaalaan na niya, katata ko na tayo, ti maikadwa nga aldaw, ti topic tayo, no kuna tayo pa nagdalyasat, inyat sino ti kadwa tayo, tata panagdingag listening. Ada may isang seminaryo, hamot nga di seminaryo mi. Kuna na, yung bulletin board, dalat na bulletin board yung seminaryo niya, ijay dang ipaskil dagit hampay nakabayad, ijay tiba ikabil na ti announcement, itugkal dalatan, wano isurat na jay, kabil na jayan ka. At na nang ikabil nga may isa nga kuna na kano, Jesus is the answer. Ada mo nagsurat di babada, what is the question anyway? Jesus is the answer. Anya nga minti sa ludsod, what is the question? Kakuna tayo no maikadwa, listening. Agdengag ko na. Anya nga minti denggan tayo. No kunana nga, agdengag ko na. Anya gaminti kayat nang ibagbaga dito yung sinudo nga denggan tayo. Ti parparwanan na dito kakabsat. Ngamin, hierarchical structure ti simbaan tayo, no kitaan nyo idi, dahil kasi kaslasubsublian tayo dahil sisa dito, dahil BEC, ginangrugyanan tayo idi, nga tila manggag namin idi, dahil tayo adda mabalin na, tila makaayab nga isungar nga inikat tayo, dahil tayo agmisa-misa iti balbalay niya, nga dahil tayo idi, hanga kaslakan niya tayo nga agmisa tayo di balay, gapota sisa, idi ti mangawis kini po padi nga mangmisa, ije balay na, dahil adda kabailan na, makaitid ti stipend, ti makabail nga mangbisita, mangpakan kini po padi, dahil tayo laeng rasa kada, dahil tayo arimbukang kada, wati ipakpakan na. Kadagi tayo medyo kakabsat nga napanglaw ko na, haampay nga danunan ni Apo Padi, haampay makipangan, haampay nga awanti boses da, kasla may ipapaigid da. The old structure ti simbaan de jay. Ngam datay dito yung Nueva Segovia, kasi na po Diyos nakaaddang tayo, haanen nga kasjay. Ngam padasan tayo nga sublianan, de ti kayat de ti ni Santo Papa, nga denggan ti boses, dagiti kakabsat tayo. Denggan ti boses, dagiti haan unay nga makaplas-plastar dito yung simbaan. Isugurod nga da kayo nga makauma arupa na nanipod ubingak da kay adtoy sangon aging gana tata agkabkabaw kayo. Di yo na nya naganan kasla daytay ham mga dayjay makauma ngem padasen mamet dagiti kakabsat tayo dayjay. Kadenggan ti boses da kunana dayjay. Kakas ano ti panagdengeg kakabsat kunatay tatay at the messenger, at the message, at the receiver. Kano daduma haan nga nalawag. Hanga nalawag di jay mensahe nga maipasa. Anya na gana dito ay ayam nga dito ay no team building ko maka ibaga di jay may sa nga da grupo ko ibaga message relay kun ana sa di niya message relay.
Ang kitaan nyo, nagmayat di nga ayam, ibagbaga na ti realidad ti panagbiag, nga noon niya di original message, inton dimmanon, ay, baliktadin. Awan to pa'y word nga maalan na apulusan may santon. Kakas di mo ti bagbaga na, no dadduma, iti realidad ti lubong tayo, no dadduma, kastoy ti mapaspasamak, no dadduma, dahito ti maararamid, no anya di napasamak, isogoro di jay, the reality versus padamag, kunana di jay niya. Tadada kita no reality, no dadduma di napasamak, inton dimmanon baliktadin. Ay kunak nga ruden nga, dagitay, Diyos ko, dagita ka aroba yo. At dala nagpasyar nga barod di balay da, inton dimmanon di maikalo nga balay, naganaken, nasikugan, naginak pa yun. Kas di ti kakaro ti damag no dadduma. Kini ibagbaga na dito, listening, masapol ti panagdengeg. Ngam na i-apply tayo iti pamilya tayo, iti gimong tayo, iti biyag tayo, masapol nga adda clarity, clarification. Haan nga mabalin nga agkamali. Lagi may isa nga kadwami. Ita ni Indonarda nga day takayo. Puudan nyo, tanang nga to unay, sayo simpaan di babana, nakmat ka, pinudan damat, di ko di alad ti Christmas tree, pinagmayatan niya, apaya na, nawaramutan apaya, kunamot apo nga, puudan mi, diya ka mo no sino nagkamali no siyakwan no. Diya nga road message ka, ti clear aja panunot ko nga ti ibagbagak, kas jay. Diyak nga aware no siyak ti nagkamali nga, ti nagawatan na ka, dahi dyan, bagay pimintas mo ilataki, di angam, kas jay ngamin, very simple things, dagito yun no dadduma, but, nohaan nga clear, madadaol. Madadaol di jay message. Iso ti kunana, uri di unag ti pamilya, you have to listen. Di agasawa, may sa nga kamali di agasawa no dadduma, gapulaeng ta, haan nga naawatan di jay may sa. Clear ti panunot di nang ibaga, haan nga naawatan di may sa, inso gayam, agririridan, manong nga aldaw handag sasaon, mistake gayam di panagaw. Kunak ano kas di ti kunam, inya nga kunam. Nagkamalin. Uri dagiti anak, da kayo nga naganak. You have to listen to you, dagiti ibagbagada. No dadduma ka di tayo magkayat nga mga pagsa. Waya, maliwag ko. Nanguro na da kayo nga babae, no dadduma, ilaylayat na pailati agsa, o nabugtakan, nagtamimin to kastanin. Masapol nga da clarity na. Masapol nga nalawag di jay mensahe. Kagurgurak mga minti agbaon. Diyan mo, hangko nga sakit nga day tayo. Ibaon mo kung majimay sa ka, mangala ka ti tape, po-dem ti kakasta. Hindi na pala maibagamon. Saka ipagkat data, day tawar ida aging gana, day jay, rukodem no aging gana laeng. Kung siya kumaaka, isimpam di jawar, ipagkat mo tanga mabadbad, automatic mo ten ako mano da IQ na di mga ramid. Ngam no ibagampay lang sa guys, sa kakastoy kadadakkel, ipagkat mo sa kanto ikabil, irukod mo no sa din. Ay so, salamat tungangaw amin kung nakahangkay nga kasjay. Ngam no dadduma masobra, aksadan sa detay sobra, ti ammo, clearan, di instruction, hampay lagayam. Ngaman niya ti bagbaga na dito kakabsat, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Haan laeng nga dito sinudo, masapul di jay message tayo clear. Open mind, open heart. Ano dadduma ka adda ibagbagada, lumablaban di panunot mo, sakit ko dito no dadduma. Uri di school, nagtik-tik nutak ko ma, adda imbagana, adda pang panunutak na sa bali, nagpaspas di panunot agan ko kan, kasla isunto message sun. Napartak launa di reception na, nag-imaginean, kasla isunto ti message na no dadduma ka, haanggamin nga open heart, haanggamin nga open-minded di jay panagdengag, no di kaya di inadbansam. Dahil no dadduma iso nga agdadael. The same with the word of God. Iso nga ron sang kaibagak kada kayo, nga agibasbasa, da kayo ti, there is a message, the word of God, da kayo ti messenger, awaten mi nga dumdumngag. Kano ko namon, imbes nga impatay na jiima na, impatay na jiima na, ni, impatay na jiima, sa bali aji impatay, kin impatay. Impatay na jiima, apa yung atang impatay na jiima, natitanaw? Uno binikil na jibukod na nga bagbagi nga, apa yung nga, impatay na jiima na.
Kambadi aji empatay, kin empatay, nagaddayo. Adayo timining na kanya tayo nga Ilocano day jay. Kada ado na kiti kasdi nga mga agingga na tatay sungor nga praktisen nyo kadi ang nasaya at tasaon ni Apo Dios dayta. Isugor nga ibaga tayo igunam-gunam tayo nga adalin nyo nga nasaya at hangkay nga assuming nga ay nabayaga kag basbasan. Di ko nang di ka pala naiyanak ko na nakin katikista niya. Antay praktisen nyo palabsan nyo. Ay nabayaga kag basbasan di ka pala naiyanak amok dagitan ay idi agbasa tapalo nga talaga. Dahil ito'y maibasa, ay, ayan na to yun, o may kaman. Ayan, ay, mukat. Di na pa'y gayam, amuno, inya nga page, inya nga parte, ti ayan na. Dahil tanong ko na mo, dahil ti pader, uwang nga rod, bagbagak lang nga rod. So, dahil origi sa uni, Apo Diyos na daduma, haantay maawatan. Ito'y laang nga dato'y, external dato'y niya. External kahit na nga sa uwan, di panangibasa yo, dahil di maibasa, awatin me. Kano nagkamali kayo? Mistaken. Anyang mo ti internal, the word of God, nga ibagbaga na kada tayo. Haan laang ito'y sinudo. Da tayo ti relasyon tayo kini Apo Diyos. Adda ka di oras mo nga agtugaw, nga mangdengeg, ti mensahe na babawan ti Espiritu Santo king ka. Adda ka di gundaway mo nga mangimagine no nya di ibagana mangdengeg mga miris no nya di ibagana tapno maawatam di ibagbaga ni Apo Dios. Isugarod nga ora di o nagti classroom nakakabil ija nya keep silence kung kunana di apaya no sumanao ka hamo mangeg di ibagbaga jay maestra. Kano agmalmalam nga tumanatat ka, nang runa no nagtitipong kayo yan, tiwiteng siyadwan no, sirok ti mangga. At dagarod oras mo ka nang dengag di imbaga na kanyam ni Apo Diyos, haan, awan. Iso nga tata ni Apo Diyos, kanya tayo kakabsat, agsasaumit. Tunggal oras, tunggal minuto ka na tayo, mangmanggag mo ka din niya, di kayat na nga ibaga na kanyam. Ada ka di gundaway mo nga agtugaw nga dumngag mo no, anya di ibaga na kanyam. Iso nga rod nga di klase, ti kararag tayo ka, na imay kadtuyan, imay ka nagkararag, imbagam amin, ala ibagam amin nga, kaya mong ibaga kanya na, ibagam nga, amin nga araro nga engem, daw-dawatem, ibagam kanya na, and, agulimak kamat, pagulimak kam di kaunggang, denggemat no inya nga rod di ibaga na kanya, iso nga rod nga tayo nga, agsao ka o apo, dumdumngeg toy, adipen mo. Kano dadto maka one time tayo nga mangdengeg. Haan nga silulukat di panunot, haan nga silulukat di puso, kendri na. No dadto maka denial. Denial di jeri na tayo. At dapay hamuintad nga supli. Babaamon, ori kan na mga binirok. Agpakumbabakan pa kawan, nyagin din. No dadto maka kurang di listening, kurang. Ada nga rodi analogida niya. Ti panagdengeg nga kunada dahil lapayag, analogy na bayag nga istorya dahitan. So nga duwa nga lapayag, pinagtipon mo, nagbalin nga nagsinan. So nga hanlaeng nga ditoy, adda ditoy. Di puso nga dumdumngeg nga maipapuso di jay, inya nga ringod ka, di batwat ti puso, di may nga lapayag mo, di bangking tapusom. Hanlaeng nga ditoy ti panagdengeg, adda no maipapuso. Di emosyonal. Tingorod communication tata, kay idi ka IQ haan. IQ haan tatan. Mas effective ti EQ, emosyonal. Dakdakkel di emosyon. Iso nga rod nga no, uray no kasano kapintas ti ibagbagam. No haan na nga naawat iti nga naimpapuswan, narigat. Iso nga rod nga dakay nga babae ko na dati survey. May kabisa yo amin nga banag apaya. At dumdum nga ay no, naglakayo nga ikabisa ti amin nga pasamak. Taapaya, no dadduma, amin ka magmag na dito emotion kanyayo. Napanti emotion. Iso nga nadarasyo nga malagip ta di emotion ti dumngeg no dadduma. Ngam no us-usto nga damag, ay sabali mo ilapayag laeng awanan di emotion. Kada iti ibagbaga na dito kakabsat, no ti panagdengeg na impapuswan, ti panagdengeg, adda dito'y kariri na tayo, silulukat. Uray di jay relationship tayo iti pamilya.
umunag. No talaga adenggam di ibagbagana ni partner mo, ni lakay mo, ni bakit mo, dagiti anak mo, wenno ni nanang mo. Adda mo puntos na. No daddo makahangkay lang agpadpada gamin ti kayat, iso nga na mapantiriri. Ag conflict no daddo timot panangipagorupyo gamin dakay gamin no daddo mga self-righteous. Ti conflict kanyayo kaapan haan a. No nagresiris di idea yon kapag balinan nyo ngamin nga apa, haan. Adda idea na, adda ideyam. Pagbalinan nyo nga riri, wrong Adda mo puntos na, adda mo puntos mo, mabalin nyo mating mangituloy nga agbyag, nga hangkay agpadpada ti panirigan. Kuno daddo makakaya mo siksikala mangmangeg. No daddo makaya mo sikala masursurot. Iso na ngay, anyang pagbalinan mo nga robot. Haan, iso nga ron nga adda ko madayjay listening ability. Nga si pupuso nga dumngeg. Umuna di o nagtipagtangan. Umuna dagiti agkakaruba. Api nga dari series agkakaruba awan mayat nga dumngeg. Kayat tayo amin ti agsao. Uri di gunglo tayo, di grupo tayo. No kayat tayo amin ti agsao awan mayat nga dumngeg, awan mapasamak. Iso nga napatag ti panagdengeg. Uri ni Apo Diyos. Agsao ka kin Apo Diyos, inton time nga agsao iso na, di magkayat ti dumngeg, awan ati mapasamak. So, practice. Give time. Ikan nyo ti oras na. Magsauman ni Apo Diyos kada tayo, na pinpintas nga na denggan tayo na impapusuan, denggan tayo iti kaunggan tayo. Uri ka dagiti signs of the times nga kuna tayo. Dati mapaspasamak kada tayo. Noobserbaran tayo laang denggan tayo ti kayat ni Apo Diyos kada tayo. Ado tinasayaat nga ititid na. Ado tinapintas nga ibagbaga na. Uray dagiti pasamak iti panagbiag tayo. Ado tinapintas nga ibagbaganan no daddo magaming kantay kayat. Denial li puso tayo iso nga awan ti may kasla ko agbalin nga negative. Ngam no dumdunggeg ka iti puso iso dijay maawatam ti mapaspasamak, ma-acceptar mo ti mapaspasamak dadta aggargaraw ni Apo Dios iti biag tayo. Ala dumngeg anlaeng iti panunot, anlaeng iti lapayag no dikit di adda iti puso. Kararaga sa pasap. Kakabsat iti daytoy a tiempo. Iti panang paspasungad tayo iti ay ni Apo tayo Hesus Kristo. Kumamang tayo ken kuana tapno ipaay na ti ornos ken kapya kadagiti amin a nasyon ken puli. Iti na isipapakumbaba a puso ko na tayo. Apo Hesus denggem kad dagitoy unnoy mi. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, kadagiti amin nga obispo ken papadi, isuda amang ituray ti Santa Iglesia ti sangalubungan, tapno agtultul latta ti anep, regta ken naayat a panagserbida iti nakaisaknap a na Kristyanuan a pamati. Kumararag tayo. Para kadagiti amin nga opisyales ti gobyerno, tapno ikagumaan da nga itrabaho iti kapya kental na, kastamet a dumngegda dagiti agkasapulan, akakabsat tayo tapno ipangagda ida, iti kasta, tumaod tinasayat agimong, apakarugyan ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Para kadagiti amin nga naganak, tapno si Aanos ken si Ayat, nga isuro da dagiti anak da iti nalinteg ken natakneng a panagbiag. Babaen kadagiti nasaya at apatigmaan ken pagpatulad da. Kumararag tayo. Para kada tayo amin ditoy anatipon-tipon, tapno ti intay panakimisa ken panagdengeg ti sao ti Dios. Ikagumaan tay kumanga ibiyag iti kinasaya at ti inaldaw-aldaw ken Yat adatay atungtungen dagiti banbanag amay turong kada tayo, iti pan nakaisalakan. Kumararag tayo. Para kadagiti pumusayan anang nangruna kadagiti napateg kada tayo, tapno denggen kumati Apo dagiti panangikararag tayo iti agnanayon a panaginanada, iti sidong ti Apo a namarswa. Kumararag tayo.
Agulimak tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo Jesus, denggam kad dagitoy un-unnoy mi. O Diyos, agubwayan ti amin nga asi ken imbag. Kalikagumam ama isalakan dagiti amin at tao. Gapo iti daytoy dawaten mi nga ipangag mo. Dagiti dawat mi iti tunggal maysa. Ket ipaay mo kada kami tinaan-anay agrasya. Amang ipablaak as itutured ti pamati mi ken Kristo. Dawaten mi dagitoy gapo metlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo pasantuem kadagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo ama ikari kami ang mataraunan iti nailangitan at tinapay, babaan daytoy natanok a misteryo ti Eucharistia, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Udno una ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimot Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti yaaynan. Sana impatuldo idi nga addan. Ket timot laeng anak mo ti mangipaay.
Kada kami agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti innapan na kaipasngay. Tapno masangpitan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti amin napaswa. Napno dayti pakailaydayawan, Hosana'y ikalapa, madaydaya, tiwa'y tinagang tiyapo, Hosana'y ikalapa. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Ket iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ipapatay mo, Uapo aging gaiti, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesyam, anay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santos, isuda anakapudno anagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo. Dumteng ti pagarian, matungkal kumaganin mo. Dito'y nagatas sa dilangit. Item kada kang tiyaw ito, ikanet itibayay ang pagkawanen. Dagiti basbasulti, basmet kumang, iti pamakawan ni kadagiti binet na kabaso kada kami. Di na kami baybayan nga umandugo iti suliso iti salata iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Panakabalin gandaya, tiyak na nayon, atin pagsaratan. Panakabalin gandaya, tiyak na nayon, atin O Apo mi Aiso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya.
Hatoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanyak, ngem ti may salaeng asa mapaimbagton to'y kararo.
Kumararag tayo. Manakabalin a Diyos, itanta na awat mi tinadyosan a parabor mo. Ipaayom mo kadi, tapas gadan na kami ti Espiritom, iti kasta agranyag kami, akas silaw, amang pasged ken Kristo iti yaay na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagiti taga Mantanas, ti Baygimong Mantanas, dagiti amin nga sisa, barangay officials, nga nang idauloy ti daytoy na santon a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti manakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sa